وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganpaganayan sia na kadsukur tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa ari di pan kapinabusin i manga umur tanu kanu nia ba a ulan-ulan nu Ramadan. Ka amaingka ilain tanu atawa ka enduruguren tanu na naipus a nia a Ramadan na da tanu gaid makagkalini sabap kanu tiuba nu Allah a nakauma kanu edsinakatawan sa lekitanu. Na entu ba i kaped a kadsukur tanu sa Allah. Kagina pinabus tanu nin pamun kanu temundug a Ramadan, ka amaingka da tanu gaid makagkalini kanu naipus a Ramadan. Saguna a Ramadan, takepen tanu su kagkalini tanu. Ngin i sabapin? Madakel i manga taw a naipus a Ramadan, da silan makagkalini saguna ba antu a Ramadan, di bun silan makamung egkalini ka aden bun den kanilan entu den silan bagiga kanu lingkab a kubur ilan. Amaingka sekitanu a nakagus, mamakut tanu kagina madakel sa lekitanu a manga Bangsamoro i nia bu ba i mauli a Ramadan a magus. Madakel sa lekitanu di makaulian su mata ugaid na su pamusungan i bagulian. Kagina mayagan pengganat su Ramadan, tanuri ka Ramadan gemanat embalingan taman na nia pan sa dunya, ugaid na ya kaliduy sa ginawa u seka i gemanat, da ka embalingan ka sa dunya, ka dua timan bu i pepawangan, dikena naraka surga nu Allah Ta'ala. Amaingka ilain tanu na mapia i nambitiala ni Sheikh antu makipantag sa Ramadan. Lu aku bun den ba kemabitag. Sabap sa Ramadan a nia a nakauma na ilain tanu i Suratul Baqarah ika-185 ka ayat. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ulan-ulan u Ramadan i kinatulun kanu Qur'an. Mabun su bitiala tanu, uman mauma i Ramadan a anniversary nu Qur'an. Na amaingka ilain tanu, na ilay nu ka tig u Allah, شهر رمضان, ulan-ulan u Ramadan, da nin edtalu u ikapila. Kagina iganat den sa ika-1 taman sa kapasad, na ya muna nan den ba, pedsakan den samba endaw samba nakatulun su Ramadan, Al-Qur'an, ka amaingka tinumpung u Allah u ikapila sia kanu Ramadan, madakel sa lekitanu entu bu ba i embantayan nin, ugaid na su Allah, da nin edtalu u kanu, enduken, limu sa leka, ka endu ka makapanamal kanu simba nengka kanu Allah Ta'ala. Ramadan a nia a nakauma na limu. Tanuri nu a kalimu. Enduken intu kalimu? Inunta pakayasay. Amaingka ilain ta i hadis i Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, rawahu Tirmizi. Na ngin i kadtalu nu Nabi, أعمار أمتي ما بين 60 و70 عاما. Ya katatapan kanu ummat ku, tig u Nabi, na 60, 70. Nia ba i pinakamababa i umul na ummat na su ummat i Muhammad. Ka su manga taw nangauna, pakagus sa 100 lagun. Sekitanu, na ya nadtalu nu Nabi tanu a Muhammad, 60, 70. U subla ka 70 na bonus. Makagus ka sa 90 na bungaw. Kena man a minambonus. Amayka ilen tanu i hadis na 67. Nia ba i umul tanu, nia ba i puget tanu sia sa dunia. Na upama ka padsublan ta sa hadis anan, padsublan tanu ren, ka ya tanu ren pagumulen na 80 lagun den. Pinadsublan tanu ren sa 10. Pidsan bun a marayagi makagaus sa 80. Labi-labi ren i saguna, aren gagalabi 20 lagun na pebpatay sabap sa kapedsidek. 80 lagun den i umul nengka. Ababah. 80 lagun a nia na kena napenu na simba. Da mapenu na simba. Ka dikena ya nengka kinagemaw mataw kadsambayang. Aren antu sakali minaput sambayang na 30 lagun den i umul nin, malu na kapanay-panay i namba. Aren bu manem antu sakali bagebun pedsambayang amayka minatay. Kena pan ba kalinamurep, kabinantil. U aren bu akel nengka na u di mataw lemurep sa masgit ku bibiag pan, di ka man ibuyurep u minatay. Ka endu nin pan pedtulikan i lan a ibawang sa masgit ka mibpepereng apia su pakilay, di nin tulikan i lan a ibulurep sa masgit. Aren pan a pebpatay pendemo tanu. Nu dua ta makadsampenaya ka saki makaligu sa leka, teba i ipaigu ku sa leka. Ilay nu a. 80 lagun den i umul ta, pamauget ren i nia ba. Pababa benal i nia umul. Subay su kababa, 80 a nia. Pidsan bu a da mapenu na simba. Na ibetad ta sa penun ta man sa simba. 80 lagun anan na simba ren i minambayang. Kinambuat a Ramadan na limu. Enduken, satiman bu samba a magabi, na ewanan su 80 lagun a umul nengka. Ngin i pidtalu nu Allah? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Sakamagabi bu anan a aden su Lailatul Qadr, amayka nasugat su pinggula kanu Lailatul Qadr, ya pantumu ku naka-1000 ulan. Ilay nu ba? Ya pantumu, dikena ya nin pidtalu i mana 1000 ulan. Ka ya nin pidtalu, ya pantumu sa 1000 ulan. Na lu ka bu kuintay sa 1000 bu a. Di ka pagkuintay ka amin antu ka su Allahu Ta'ala i mataw sa leka. Upama ka kuintan ta i 1000 ulan u pila lagun, na 83 lagun enggu 4 ulan. Na amayka seka ka ya nengka umul na 80 lagun, guna ka pembantay sa Lailatul Qadr, mababa i umul nengka, ugaid a malendu su simba nengka, enduken, satiman a Lailatul Qadr, aren nakua nengka labi 80 lagun, su 80 lagun, iyuman nengka su labi 80 lagun, satiman bu a Lailatul Qadr, mimbaluy su umul nengka, 160 a simba nengka tanan kanu Allahu Ta'ala. Jadi, lu imagi makauma ta pun sa marakel i Ramadan. Kauman su Ramadan, aren man kakua labi 80. Liu pan sa labi 80. Na nia ba i simba sa Allah, kapebpuasa a kinua nu Allahu Ta'ala. Ilay nu ba i, uman mauma i Ramadan na pembitialan nu i pahala. Katawan nu i nia ba i puasa, pakagamut. Makagamut i nia ba. Enduken, ngin i amal nin, panun i pakagamut i pakagutem a. Ilay nu ba i intu nu hospital. Kaguna su 50-50 ren, tig a duktur kuyan sa 10 a titi nin. Ugaid na bagu kuyan sa 10 na pebpuasan muna. Ngintu ka pebpuasan na pebbayaden? Ya nin maana na upama ka puasa kapakagamut sa taw a sakiten, ya nin pan di kagamutan i da sakit nin. Ugaid na saguna di pakagamut i Ramadan, enduken? Aren bun manga taw a guna ren i sakit nin sa unan a da pan mauma i Ramadan. Ka tig nin, di aku makapuasa kagina pedsakit-sakit i untang a wa. Endu nin bun a tun i sakit nin ka puasa. Inunta na da pan puasa da sakit nin. Pangenin ta sa Allah, matuman i pedsakit ka. Kagina pamulawakan ka inaw ka mamut. Na ilay nu a. Ikapat bu i nia sa rukun na Islam, nia ba i puasa. Paganay a sahada, sambayang, zakat, puasa, kag haji. Da inigaranti nu Allah a simba sa lekanin a kagilek ka ya tabia puasa. Ilay nu ba? Pedtalu bu intu sa la ilaha illallah, da garanti nin sa kagilek. Ka aden man ba manga taw a bedtalu sa la ilaha illallah, pegkagadung den i sundalu. Ka tig nin la ilaha, di paman pagkatalus. Da tadtaluan nu Allah i taw a pedsambayang na kagilekan sa lekanin. Ka di bu pila-pila i pedsambayang, aden antu na tig nin pila ka rakaat. Kagina lawas bu i pedsambayang ka endaw man intu. Dikena langun na pedzakat na kagilekan sa Allah. Ka umana bu ka langun na pedzakat na maikagilekan sa Allah, na lugi su miskinan kanu taw a pedsiabu, enduken, ya masela i kapedzakat a taw a pedsiabu. Dikena langun na peghaji ka kagilekan sa Allah. Ka aden bun matun ka peghaji, di edsambayang sa da pan makaghaji, maitu bun ba i di nin kadsambayang guna su nakaghaji. Apia su kanjihad, da tadtaluan nu Allah i taw a penjihad na ngintu kagilekan. Perakan nin bu na nan den ba i aden garanti nin sa kagilekan. Enduken, ya nengka ipedtaya na su niawa nengka. Ugaid a da tadtaluan nu Allahu Ta'ala i taw a nan a penjihad a kagilekan. Enduken, ya pan mauli a binaluy nu Nabi sa hadis. Aden manga taw a makauma sa gay a mauli, maya nin su pahala nu galebek nin. Mita su pahala. Ngin i galebek nengka lu sa dunya ka saki nakua nengka? O, tig nin, minjihad aku. Asal makua ku seka. Tig a pahala, kadzabta, malbut ka. Ka ba? Malbut ka. Minjihad ka bu ka endu kabantu ka. Fa ulqiya ilan nar. Lu ba intu ba makimamang kanu naraka nu Allahu Ta'ala. Ilay nu ba? Na langun na simba da garanti sa kagilekan, satiman bu, puasa bu. Ngin i pidtalu nu Allah? La'allakum tattaqun. Endaw i kapuasa nengka kagilekan ka. Asal ka ikhlas a puasa. Na ilay nu a. Ngintu ka kapuasa na nia ba i gilek. Pakauman sa gilek. Kagina nia ba i pinakamalegen sa langun na patelenan sa taw na kakan. Malegen sa langun penggulan. Ka ya nu kanyu ni kalilita sa kakan na aden matun ka manga taw a lamig makapanegkaw asal makakan. Aden manga taw matun nengka a aden den sa kamilyu nin na kuan nin pan su kanu madakel a taw. U pembuat i 4Ps. Ilay kita pon i senior citizen. Allahu Akbar. Tanuri nu ka kena ta nia ibagata ku gira pedtalun tanu su sakit, ngin i sabap nin di tanu makapuis sa tiuba amengka di talun su sakit. Katawan nu, san sa di nengka kadtalu sa kanu masjid a galebekan. Apia pan antu migkataw ka, di nengka talun su tina, di nengka talun su masakit kanu tiuba kanu dalepa. Makamung ka bun sa tiuba taman sa gay a mauli, kagina san den sa di nengka kadtalu timbang a naayunan ka su manga taw a pendarua ka. Bagimatayan ta nia menem, matay bun sia. Ngin i pidtalu nu Nabi, afdalul jihad qaulul haqq inda sultanin. Ya den pinakamapia a kanjihad, kadtalu sa bantang sa di nengka katawan ku manga taw a bakikineg i makatika mimatay sa leka. Bagimatayan ka nian, da problema. Enduken, pak, diritsu ka sa surga. Minadtak su lugu, inimatayan ka sa kapedtalu sa bantang, ngin i nadtalu nu Nabi? Awwalu duf'atan min dammihi ghufira lahu kullu dhanb. Sadtak a lugu nin, niped napunas su dusa. Na ngin i problema? Su bagimatay-matay bun. Apia ku nagitung na matay bun. Na lu tanu bu mamagilaya. Brad. Nia ka den. Tanudan tanu i Qur'an ka nakauma sa timpu na Ramadan. Entu pan ka makatun su Qur'an sigurado a aden kasugat. Entu pan ka embitiala kami sa Qur'an tanda aden kasugat. Ka di makatun i Qur'an kena aden kasugat. Di kami mauma makambitiala sa Qur'an di kena aden muna sugat. Na upama ka kalipunget ka, ya ka kisi Qur'an. Kisi Karnan. Kauman ka sa gay uli makisi ka. Ha? Na, paita ba na. Rido sa ginawa. Anya mambitiala ta. Gira. Nakauma i Ramadan a nia sa maya. Ya bisa pugi binasama. Entain siran makapegang-pegang sa kuma. Sambi ka bila bisa uti niran ka posi. Na, pait. Ilay nu, ka nakauma i Ramadan, pamandun tau. Masiya ba nia pamandu. Ngin i paganay ibamandu na Ramadan? Kapagumbaya. Endu i kauma na Ramadan kanu pegan na gumbaya. Endu i kauma na Ramadan, bagumbaya ka. Ngin i paganay bagumbayan nengka? Ya pagan-paganay bagumbayan nengka, kakan nengka. Kapegkan. Bagumbayan su kapegkan. Ngintu ka ya paganay gumbayan na kakan? Kagina ya nengka kapagumbaya sa kakan, a namba i paganayan a bagumbayan, u gagaga nengka pebpaling i ukit a kakan nengka inunta entu ba i papegken lu kanu tulan nengka, ya nengka pan di gagaga pagumbaya i galebek a mawag a kadsabapan a kanaraka. Endu i kauma na Ramadan, bagumbaya, di ka gaid kemana, umay mag. Kapagumbaya sa kapaginum. Taman sa sika lu nga bagumbayan. Manga maga lockdown. Na. Bali endu i kauma na Ramadan, na kayu timan i mapayag ka muna bagumbayan. Kakan, kainem, kagkaluma. Enduken? Sakali pagkatawan i natalima su puasa, amaingka gemanat su puasa. Panun antu? Amaingka manamel-namel ka keman, ya nengka bu matika keman na sul ka. Di nengka matika keman su kanaped nengka, enduken? Ya nengka pan basi di makaharam sa ginawa nengka i kanaped nengka, apia sul ka binaluy nengka a haram kanu timpu a ulan-ulan u Ramadan. Ya, mamandung ka. Ugaid ya problema, da pan makaganat i Ramadan na pegkuwan ka i kanaped nengka. Da pan makaganat. Benar-benar, makalini sa ginawa. Da pan, aden sa lekitanu i nanggula, da pan makaganat i Ramadan, kinuwa nin den su kanu marakel. Allahu Akbar. Ilay nu ba? Na ilay nu. Maguro sa di ku sa nia Ramadan. Nauma tau na COVID. Taman nia binanggay i presidente na Pilipinas sa 5,000. Ya ini bedtu na may sapat. Ya guna nakasampay sa lekitanu sapat. Ka ya man ustu kani kamal. Na u nakuan nengka i 5,000 a luk bun sa kafir, umani ka sa 5,000. Ka endu pembaluy a 10,000. Ngin i sabap nin? Nauma na COVID su manga Muslim a pagkamalan nengka, nauma pan silan na ulan-ulan u Ramadan. Ngin i pinakamanu a talimu nengka? Ya den pinakamanu a talimu nengka u di nengka kaumanan i 5,000 a luk bun sa kafir, apia di ka bu pegkulangi. Saguna kinulangan. 3,000, 2,000 bu i nakasampay. 2,000 menem na di tu pun makuwa. Karena antu ini-divert sa 5 ka kilo bagas na 5 timan i sardinas. Da gaid supli saguna kena sardinas. Ngintu ka sardinas? Kagina ya nin kapegkaya sa lekitanu da manga utek nin. Enduken? Kagina da den pedtalu sa bantang, kagina pedtalu kagilkan saguna, ngin i resulta, ya nin ipedsupli sardinas a da ulu nin, ka tinda bu manga utek. Pait. Mayaw inia. Di katawan nu. lu sa nia ba. Kagina nakauma den su balang. Katawan nu i palma nia, pedsapan tanu bu i nia a ipapagilay tanu i mapia i kakamal tanu a manga bangsa. Na amengka di tanu pupuken i manga taw nia a pedtalimbut. Na ngin a edtalun a manga sakakayu, ngin edtalun mawatan pan i sakakayu ka sekitanu a manga Bangsamoro, di tanu kagedam i pipalinan, endaw ba entu ba sabap, kagina ya madakel kanu manga kamal, nakauma den i balma nia, aden pun salkanin i matun ka di silan magumbaya. Di silan magumbaya, inunta nakauma. Ya pan mauli na pagitungen nian u panun i kasugkal nian. Di nengka bu katawan, balma nia, lu bu na taw a naangel, ngiawa na taw a nasahid, ya nengka bu pagitungen, panun i kabinasa, ya tu itagu sa ginawa, chief minister tu na nia, matidtu i nan a mama, kagina natarbiya ni Hashim Salamat, Allahu yarhamu, ugaid na malegen sekanin pakagaga, ngin i sabap nin, aden san kanu manga taw a tagapeda, inunta na di sekanin pagkita. Matayu ku ba nia mati pangatak. Subhanallah. Amengka ya katayu sa bantang i ibagatak, uya ku kapangagi i ipangatak, uya ku man mangagi. Enduken, mapasang a galebekan i bagatak ka, ya bagataken, ya kasugat a bitiala na manga taw, aden bagel, sa kira bagel. Ugaid na ngintu ka matayu ku, kagina pakaya sa pakaya i kanggula tanu saguna. Enduken, manga MILF tanu, insya Allah, penggihad tanu, na kaayan saguna i balan, di tanu kagedam u ngin i buntal nin, ngin i sabap nin, kagina madakel salkitanu i pamagagawa, dikena ya mauli i temana, pagilayn tanu u ngin i kanggula, asal katanudan tanu, da paman makadunggu i gihad, sakali ka bu edtabel, amengka ebiliu nia ba, entu pan ba ka ebalu mangkasa, bagatu. Na saguna, da ged kapegguba mupuk. Ya pamuli pupuken aku. Allahu Akbar. Nia ku kapedtayu sa nia, ipedtabang ku bu sa balang. Enduken, katawan ku i critical i langun a bitiala. Katawan ku i da sukay ku sa kapedtayu ku. Da iskul ta ku apia endaw ku pebpawang. Ugaid na ya ku bu pagagimatan na kinadtalu nu Nabi, saguna kena taw pedtimbaka sa kontra na agama, ugaid na afdalul jihad qaulul haqq, kagina masela a makatabang su kadtalu sa bantang, asal ka kapupuk su manga taw antu a pakapitna kanu pedsapan tanu nia a balan na kapitna nin, sabap sa ya kadtalu, matag na kaayan i balan, na da bu kailay a pembaguan u nanga sakupan nian. Ilay nu ba? Katawan ku, kapedtayu ku sa bantang, aden antu a saki critical. Ugaid ya ku bu pagagimatan. Di aku matag matay, ya tabia mauma i tadtabang. Apia man di aku pagitung sa kapatay ku, matay ku. Manga panday. Di tante muna. Na, ka matag ya pedtalu nia na sukay nin. Di ku menem manggula sa apia su limban den na pangentung ku pun. Ka kisegani kabunug i. Na aden antu a makadtalu ku sa limban, di den bagubag. Kagina di ku bagubag. Masakit a meka bitiala ka ustad. U kasakitan ka nagkasakitan a. Enduken, na kaayan i balan, na kalabi dua lagun den i kinaayan nin, masela a pitna salkitanu, matag na kaayan i balan, na dapet sa linan, ngintu, kagina da ged pedtalu saguna sa bantang, ka ya pan mauli a edtalu ka sa bantang na seka i pedtilan. Na di manusa malipunget ka. Ipedtabang ta i nia kanu chief minister. Kagina makalidu sa ginawa i nia kanggula. Aden tagapeda nengka, aden antu matag tig a penggihad, aden antu a entu bun ba i pakabinasa kanu nasaun kita. Kalidu na sa ginawa kanggula. Na nia mapia salkitanu kemuinta taw. Na kauma i Ramadan bamandun taw sa kapamagayun, bamandun taw sa kapagumbaya. Na ngin nia ka nakauma den i Ramadan, nia pan i balma nia a kadsapan tanu, dikena ya mauli i pagkabagel i kapagagama, ka ya mabagel saguna kapendadawaya. Ilay na ba? Tanuri nu aku, pan aku galipunget. Uway ka sakit i ginawa. Bali, nia den i Ramadan. Katawan nu nia ba i Ramadan. Sia ba nakatulun i Qur'an. Tanuri nu. Sia ba nakatulun i Qur'an. Na apia nia ba ilen tanu problema. Enduken? Aden bun matun ka kanu manga kamal a ya masela i kagastu nian sa anniversary na dalpa kumin kanu anniversary na Qur'an. Ka amaingka anniversary na dalpa na langun na pakaragian na pagumbalen taman sa temawag sa artista. Di tarpe segan ka matu, pari aku makaliu. Nakatawan ku man a mata ku pedtawa, aden kasakit ginawa. Malinganan tanu, Ramadan, nakatulun sia ba su Qur'an. Idsa ku sekanu, tanu kumba. Pira timan i ngala nu Allahu Ta'ala? Pira? 99. 99. Manga taga ku guna-guna. Mataga ba sa ni tagagangan ya. Alhamdulillah. Pira, ngin i nakauget a umul i Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii sa dunya? Pira? Alhamdulillah, 63. Magidsan ku ni 63, ku 63. 99 i ngala antu. 63 lagun i umul u mama a pinadtayan. Ka ya taman a kinapadtaya nu Allah kanu Nabi nin a si Muhammad, "Wa rafa'na laka dhikrak," inipulu ku i badtugan sa leka Muhammad. Enduken ka mapulu i badtugan ki Muhammad? Uman mayabit su ngala na Allah, mayabit si Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aywa. Na ya mapia unutan antu si Muhammad. Kena me pidtalu nu Allah inipulu ku i badtugan. Ka uman mayabit su Allah, mayabit si Muhammad. Na teni ka di kamal i apu nengka. Ano naman niya? Di tu mesa uwen-uwen. Kang ikaisa, nia ba su kiapu. U pedsabut ka entain pedtalun nengka, Muhammadur Rasulullah atawa ka apu Rasulullah? Karena anteng ka. Na mapia benal i nia ba mama ka pinadtaya nu Allah si Muhammad. Pinadtaya sa tidtu a kinapadtaya. Ka ya nu kanu i kinapadtaya nu Allah, inampun nin den su dusa ni Muhammad a nauna enggu su dusa a aden nin pan manggula. Nu di kinapadtaya lun. Ngin ba i ped a kinapadtaya lun? Namba ba i mama a makadtabang ka u mataw sa gay a mauli. Namba su makasafaat sa entain a pegkakulin sa surga. Ugaid aden manga mama, aden manga taw a di nin makakadtabang. Batia nu sa Suratul Muddathir, ika-40 ka ayat. Entain namba manga taw? Fatima. Ma salakakum fi saqar? Hey, ngin a kabudep nu sa naraka Saqar? Ka ya muna makaudep sa Saqar na da nin amin sa makasurga. Da den kaliu nin sa naraka. Na ya edtalu nu manga taw a baudep sa Saqar, qalu lam naku minal musallin. Kagina lu sa dunya di kami edsambayang. Ka ba? Kena mana saguna ba magaka, ati na kadsambayang aku. Kauma sa gay a mauli sa karmi tu sa, di aku mamba edsambayang. Tu ba baudep aku den sia. Na nia ba problema bun, enduken? Ya pan pedsambayang i marakel a taw, aden bun matun ka sa penggihad, commander, endu bu edsambayang amaingka pen-duty. Manga limur ba nia, manga sanda ka ba nia. Inunta di edsambayang. Na ngin pan? Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukazzibu biyaumiddin hatta atanal yaqin. Ya nin kabudep a nia sa naraka, tig nin, sekami ba nia a first batch. Ya nin kabudep a di kami edsambayang. Tig a nia menem i sekami second batch. Ya nin kapurpe kagina masingit a kepeng sa ukepan sa dunia. Di den mun magkatika mapakan. Gabi-gabi rumika sekami ba nia, makauma ka mangeni ka. Paganay da taw pun. Tig nin, ustad, a di pan ka pinasawit nengka sa paha. Kua ka nia. Temundug ka menem ba antu mangeni ka, di da taw. Ugaid a manggati. Di da taw. Ikatelu, mangeni ka. Tig nian, taw wara aku sia. Nia, manggati nin kay baka manga ustad a tangina ba na. Problema. Aden man sia manga datu, may pedsulisit kay datu. Enduken, pedsimposium kay. Ana mapia gay i namba. Miniran sa kuta, 5,000. 5,000. Tig nin di takan. Tig nin sini kay si speaker. Na message na anda di mama subre ko gangali. Guna aku makineg intu ba na kapagayung. Na sipatan ku su manga kapag, guna magitsangki. Sabap kanu kapatayu sa bangsa. Ini makalidu sa ginawa. Ngin i ikatelu? Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Kagina pembitiala kami sa da kabpeli na bitiala. Da sabutan niyu na manga bitiala. Pedtatabuan niyan su Allah, u di pedtatabuan niyan su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngin i ikapat? Wa kunna nukazzibu bi yaumiddin. Kagina yu kay panjaruya di kay balitiala sa gay mauli. Nia ba manga taw di balitiala sa gay mauli. Ustad, aden bun a kay sa surga? Daya. Ustad, aden bun a kakakap sa naraka? Daya. A mapasang a balitiala nilan mauli. Enduken, aden bun a kay sa utek nengka? Ay, enda. Mapasang a balitiala. Ano rin, no? Paita ba na nga? Aya maitagu sa ginawa, kapembitiala ba nia sa agama, di bun makangguna sa lekitanu upama namba i kinegen tanu, di tanu penggulan. Kauma na bu sa maya i kapenggulan tanu, di langun na gakineg tanu na di tanu man malidu. Ngin i sabap nin? Dikena man nia problema i di tanu pakapinda sa gobyerno. Ugaid na nia problema na di tanu pedsabutan su agama. Kauma na bu ka pedsabutan su agama, penggulan su panduan nu agama, idiken su Quran kanu pamusungan. Nia kaitagu sa ginawa, apia man di tanu makasiparit sa gobyerno na Pilipinas, mapakay patindegen tanu su kamal a Quran. Ngin i sabap nin? Kagina iniludep tanu kanu pamusungan tanu su Quran nu Allahu Ta'ala. Ugaid na sukuran tanu sa Allah ka di pan pakakamal. Kaw makakamal ku na maga, na misendaw. Ababa. Nia marakel na bilanggu. Ka di mataw jambayu. Nia marakel a kamal, tabia makasapulu tabia, da ku meli. Enduken, kagina sia sa Islam, maneg bu ka putukan ka sa lima. Na problema kay makaulud den si Jisha. Sarni nang dua lima, katanya, pinatana kompo. Na tanu rinu, kaya ku mukabang sa kanu samaw katatawan, apia pambena bun, pagtatawan ku sekanu, ngin i sabap nin, katawan ku i critical i beliau nia sa ngali ku, u di ku umbayan sa makagamut lun, aden antu na saki bun i kapasang. Kagina marakel na ulay kalingan sa laki sa guna. Marakel bun a. Malipunget i manga datu amengka gangasugat. Tabia bu menem. Kena menem kamu ni. Karua malipunget saki. Malipunget i manga datu, malipunget ku i manga kuamar. Na malipunget i karua antu na ya ku menem mamung ku malipunget i katelu a ngin. Amengka mambitiala i kapandoya, kalipungetan aku na manga mawit. Gati aku sa nganan. Na ngin pan, aden pan i ikapat. 10. Magiyamun kun i bakla Manila. Katawan nu, dikena kabaginsultun ugaid na papedtitun. Pagtutulun ka, enduken, ngin taman a kasian a tiuba nu Allah kanu namba a manga taw, namba i initiuba kanu timpu ni Lut, linekat su sa api sa lupa ka linegkeb, sabap sa aden katon a mama sa mama, babay sa babay. Na apia namba mama upama malipunget. La haula wala quwwata illa billah. Dala gid aku na di kalinget sa laki. Na ya importante kadtalu su bantang. Balitia ka, alhamdulillah. U di ka balitia, alhamdulillah. Ari di pan ka nakatapuas aku sa dusa, kapagkauma tanu sa gay a mauli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.